Pano muzikayika awiri pa mzere wina uliwonse. Ndiye mukhoza kukhala ndi sukulu, kaya Ndirande Primary School, muona kuti pali mizere mwina 10, ndiyoti mzere wina uliwonse muyikepo awiri awiri. Cholinga ndi chakuti aliwonsewo akaponya voti ndi kuwerenga pawokha ndi kusayinana ma results pawokha. Ndiye mukafunikira kuti mukhale ndi okuyimirirani akasayinire ndi kutenga ma results anu. Pano ndayitane apampando a Malawi Electoral Commission kuti azatiuze kuti atawunika mapepala aja apeza chani. Zikomo. Zikomo kwambiri, Sangwani. Right Honorable Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, komanso aspiring candidate a chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, ndi Mai Grace Charity na Zitwere amene ali a running mate anu. Commission yawunikira mapepala amene mwatibweretsera mmawa uno, ndipo mogwirizira zikuoneka kuti zonse, zikuoneka ngati kuti zonse zili m'malo mwake. Pachifukwa cha chimenechi, pachifukwa cha chimenechi mapepala talandira, koma commission ikudziwitseni kuti tikakhalanso pansi kuwunikira mwa tsatanetsatane malingana ndi malamulo tikamaliza ntchito yonse yolandira mapepala. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Ndi popeza mapepala aja alandiridwa ndi commission, tipemphe a candidate kuti atipase mawu awo imene tikumati candidacy speech. Ndi ndikuyitaneni a candidate kuti mutipase speech yanu pa microphone awo. Zikomo. Zikomo, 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 zikomo. Ndipereke ulemu kwa wamkulu wa pampando wa NEC komanso ma commissioners onse, a running mate anga komanso Madam Usi, ndi abale nonse amene mwabwera pano. Ndikufuna muziwe izi: chimene chandipangisa kuti ndikakamizike kupikisana nawo pa mpando wa upresident chifukwa chonena kuti atandisankha kukhala running mate Dr. Saulos Klaus Chilima, tingokhala phete, zingomvera, ndikukhala ndi mpata wogwira nawo ntchito, ndinaphunzira zambiri. Ndinayamba kulidziwa boma mwa njira ina. Nditalowa mboma, ndinalidziwanso boma mwa njira ina. Ngozi itachitika, ndikusankhidwa kukhala vice president, ndinayamba kuona zina, ndinayamba kulidziwanso boma kuchokera mwa njira ina. Malinga ndi kugwira kwanga ntchito, a president anandipasanso udindo waukulu, Minister of State for Public Service Delivery, mwa njira ina kuyang'ana ntchito zonse za boma zikuyenda bwanji. Ndithokoze Dr. Chilima ponditengera ku ndale zimene zandiphunzitsa zinthu. Ndithokozenso Dr. Lazarus McCarthy Chakwera pondikhulupirira kundipasa u vice president. Komanso ndikundipasa kuti ndikhale Minister of State. Chimodzi chimene ndikufuna kuti ndichite, si zambiri, mamanifesto ambiri yonsewa ndi abwino, koma chimodzi chimene chikupangisa dziko la Malawi kumasauka ndi kumazungulira, anthu samakhala pa mbuto yawo. Aliyense akakhala pa mbuto yake, Malawi will grow. You will find kuti munthu ali apapa, udindo wache ndi uwu, is a professional civil servant, koma ntchito yake sangagwire bwino chifukwa wandale amene ali ndi mphamvu koma nzeru za izi alibe, afuna azimupanga force uyu to do things. That is why today muona kuti ma promotion akamachitika, anthu kunong'ona, achoka pa mbuto yawo, awa mbuto ya anzawo. Muzaona kuti fetereza, tikagaweni fetereza, mavuto okhaokha alipo. Ena achoka pa mbuto yawo, akaluwa mbuto ya anzawo. Mdziko muno aliyense akakhala pa mbuto yache ndikuchita zinthu mwachilungamo, Malawi ikwera. Chimene chikusowa Malawi muno is to do things right, basi, to do things right. Komanso ndikusimikizireni a MEC, I know very well that this election is only one winner, si wonse matapambane. Nkuona ndikunena kuti aliyense akonzekere wina, komanso akhale ndi plan B, ndikaluza ndizitani. Chifukwa ambiri angoti ndiwina, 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 akalephera ndiye zipwirikiti. Ntchito iyi Mulungu amaloza kuti ndifuna uyo, akaloza waloza. Ndi mawu amenewa, zina ndinayankhula kunjaku, ndisatire nthawi. Ndikuthokozeni komanso ndikuyikeni m'manja mwa Mulungu kuti ntchito imene mukugwirayi, mwakhala pa mpando wa Mulungu. Musalole aliyense kubwera pa mbuto yanu, mbuto imeneyo ndi yanu. Ambuye akudaliseni. Zikomo kwambiri. Kwambiri, zikomo kwambiri. Pano ndayitane apa mpando wa Malawi Electoral Commission kuti azatiyankhule. Zikomo. Zikomo kwambiri Sangwani. Commissioners of the Malawi Electoral Commission, onse ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi Bambo Mpesi, CEO, ndikupempheni mwaombere onse aku MEC agwira bwino ntchito eti. Aombereni tumanja. You are doing a commendable job, very excellent. Komanso olemekezeka Right Honorable Michael Bizwick Usi, amene muli aspiring candidate ndi a running mate anu Madam Usi, komanso onse amene akutsatirani inu aspiring candidate athu motsogozedwa ndi Bambo Happy Kondowe, mlembi wa Odya Nzake Alibe Mlandu, atolankhani onse amene muli pano, anzathu a brass band, amayi ndi abambo, mmawa wabwino. Choyamba, m'malo mwa bungwe la MEC, ndikuthokozeni inu olemekezeka Dr Usi, amene mwadzionetsera ku mtundu wa Malawi tsiku la lero kuti mukufuna kupikisana nawo pa chisankho chathu chimene chikubwera pa 16.